Mo, ah dach, do ass déi. Moment. Wat kënnt da lo? Wisou gees de op déi aner Insel? Nee, war net hei nach eng drëtt? Nee, nee, hei waren just zwou Kette gewiescht hei. Oder waren dräi Ketten hei am Ufank? A wat ass lo do? Wat wëlls de mat, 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 mat der Symmetrie weisen, oder wéi? Nee, nee, nee. Nee, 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 ech wollt just rëm kucken, ob mer op der Haaptinsel, ob mer do vläicht nach e bëssen eppes kënne weidermaachen. Dat hunn ech hei gesinn. Also Pyramid mat Labyrinth, mat Falen dran, mat engem Trounsaal a sou weider. Dat muss scho e bësse méi Plaz an Asproch huelen, wéi nëmmen eng kleng Insel. Hei ech hunn eng gäil Iddi, wat ee ka maachen. Et kann een den Troun maachen, gell, aus Schwäerter. A wou just dann de groussen Herrscher aus dem Süden sech däerf drop sëtzen an dann just wann den Summer kënnt, gell, an dann deementsprechend gëtt ëmmer gesot, Summer, Sommer is coming, Summer is coming, gell, an dee gëtt dann de groussen Herrscher vun deem Ganzen. Hm, okay, okay. Wat häls de dovunner? Wär dat eng cool Saach? Ass dat de Contraire vun. Nee, p, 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 dat ass eng. GOT? Nee, Geo wat? Ech weess net, wat s du mengs. Wéi gesot, dat, Okay. dat, dat ass einfach eng Erf- Erfindung vu mir. Wéi gesot, dann géife mer een Troun maachen aus Schwäerter an dann, vue que dass jo an der Wüst spillt, an dann Summer is coming a mir waarden tatsächlech drop an dann bis de groussen Herrscher dann endlech kënnt. Wat häls de dovunner? An da géife mer einfach esou Kreature maachen, wou tatsächlech aus Feier sinn, a mir giffen se Southmans nennen, well se tatsächlech eben dech verbrenne kënnen, wa se dech upaken a mat hire Waffen. Gell? An dann, weess wat mer do nach kënne maachen? Mir hunn dann déi verschidde Fraktiounen, mir nennen se einfach dann Clans, Clans of, zum Beispill nenne mer dat en Superhelden, gell, nenne mer einfach emol ee Superheld, wou wierklech an enger cooler Rüstung duerch d'Géigend leeft. Iron Man? Ja! Iron Man! Clan of Iron Man, dat kléngt domm elo. Ah, wéi ass mam Familljennumm, den Iron Man? Tony, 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 Stark, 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 Clan of Stark. Ech weess wisou dass du esou ofgehangen eriwwer kënns. Firwat? Iergendwéi duerch meng Kopfhörer kënnt do net vill Toun eriwwer a wann ech Slaps leeën, grad dee Moment wou ech e Slap leeën an den Toun vum Slap kënnt, bass du fort. Jo ok, jo da wonnert dech net. Jo, jo mee wat häls de dovunner? Dat heescht zum Beispill dann eben A Clan of Stark. Ech weess net, Haus kann, ah Haus dat kléngt ëmmer sou komesch, well se a Buerge wunnen, dat heescht Clan of Stark, wat häls dovunner? Ech mengen ech hunn eng cool Idee lo fonnt fir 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 en fir Film. A weess wat, et kann och jo jo ee Buch draus maachen, oder? Oder méi Bicher a méi Fernsehserien. Sou puer Staffelen. Just e kuerze Moment, ech probéieren eng eppes ëmzestellen. Du kanns jo d'Zuschauer weider ënnerhalen. Jo, awer ech si am gaang ze iwwerleeën, ob ech hei op der Haaptinsel nach eppes ka bauen. Ech hunn op der Haaptinsel hei ugefaangen. Jo, just e kuerze Moment. Ass d'Fro, solle mer eng kleng, eng kleng Kierch hei bauen, eng kleng Kathedral? Oder solle mer eng kleng Kathedral, wow, eng kleng Kierch bauen eben, wou d'Priesteren dann extra higinn, sou an de Bësch verstoppt hei iergendwou? Dach, ech mengen, dat kann ee maachen. Hei wierklech, hei sou am Bësch. Eben sou, sou eng kleng, jo dach, hei, hei am Bësch sou, sou eng, sou eng kleng Kierch. An eventuell souguer och nach agebaut. Jo dach, hei, dat, dat kann ee maachen, dat kann ee maachen. Et ass eben dann iergendwéi vun hei aus, wou se dann hir satanesch Ritualen hunn. Bass rëm do? Ech hören fort, okay, en ass erëm fort. Hei wëll net mat mer schwätzen, wéi ëmmer natierlech. Sou. Ok, du schéngs scho bëss méi komesch. Wat hues de ëmgestallt? Mäin Headset ugedoen. Hm, ok. Ok. Jo, mee lo geet d'Spill natierlech iwwer d'Lautsprecher, wat net gutt ass. Dat muss ech nach änneren, dass dat iwwer de Kopfhörer geet. Sou, ass gebat. Ähm, wat, wat ech mir iwwerluet hunn, wat mer maache kënnen, mir, vue que dass mir jo hei de Bësch hunn. Gell, eben direkt vun der, vun der Insel hei aus, vun der Gefängnisinsel, dass mer, do hu mer och jo den, den, dee Waasserkranz, Krees do, wat och ëmmer, iergwéi hei an d'Géigend, eben och wa mer, wann ech tats, wann een tatsächlech hei e bësse muss rabuddelen an de Steen selwer, eben esou, esou eng kleng, esou eng kleng Kierch eppes, wierk, wierklech eppes ganz Klenges, wou se, wou dann eben esou e klenge Gewee, left the game, okay. Wou dann hir, wou se sech preparéieren fir d'Messen, wa se dann heihinner kommen op dat, dat, dat Déngen, op dat Pentagramm, op dat Balthasar Metzplay-Déngen hei, gell? Jo. An dann, wa mer tatsächlech eng grouss Kierch wëlle bauen, dann huele mer eng, eng, eng weider Insel natierlech, gell? Nee, nee, elo mol éierlech, ech mengen, wa, mir baue schonn. Ok, d'Schlass has de gebaut, hues driwwer portéiert. Mir bauen eng komplett Insel, wous du jo nach do déi Rescht kanns dekoréieren an bauen wéis de wëlls. Ech mengen ech war jo do de gréissten Deel wou federführend war op der Insel wou gewunnt gëtt. Dat heescht do solls iergendwéi nach een ee Gebai eppes hibauen wat net nëtzlech ass wéi dat doten. Ausser eng Kierch natierlech, ech mengen dat baue mer jo elo. Dat heescht, du hues do däin, ëpp, däi, däi Räich jo hei gehat, wou s de, wou s dech kanns austoben, wou ech net weess, wéi ech soll drop bauen an, an du kriss et hin, wou ech mer denken sou, what the fuck? Wou mer dann den, de Balthasar, ne, wat ass et, den, den, en Devil, wëlden Devil Djinn gesinn hunn, gell? Lol. Jo, nee, wéi, spillt den Devil, de wëlden Devil Djinn och lol? Mm, nee, nee, nee. Ja, an äh, wéi gesot, hei ass, äh, wou mer jo all alleguerten e bëssen Sue maachen. Gefängnisinsel war jo och bëssen ähm, meng Idee sou gewiescht, wou ech och bësse eleng wo, dru wollt tüftelen, awer hm, se, kanns dat maachen? Geet dat? Funktionéiert dat? Hm, ja, hei kuck mol, ech hunn e neit Spillche fonnt. Oh, nice, oh, cool. Ja, gell? Craftbook. Ja, Craftwork, hat se och erkläert. Wéi gesot, an dann eben hei an de Bësch eben esou eng, esou eng kleng Kierch eppes. An dann, wa mer wëllen en, en, eng, ech weess net, wierklech mol eng, eppes grouss Religiéises maachen, eng Kathedral, eppes an deem Genre, da géif ech soen, entweder op de, hei eng Insel maachen, wat, wou heihinner, gell, wou dann ugehale gëtt vun den zwou Säiten. Oder op där anerer Säit, wou d'Gefängnisinsel an dat, an dat anert ass. An, an déi normal Insel. An dann kéint een do esou eppes maachen. Well op där anerer Säit, fir e Wee do duerchzemaachen, fir eriwwer, oh, op jidde Fall, et wär zwar logesch, wann op där anerer Säit hei wierklech retoursch nach hei eng Kathedral wär. Et wär logesch, géif ech soen, oder? Oder Kathedral iwwer eng grouss Kierch, eppes, verstees de, mat, mat Friedhof, wou alles dann drun ass. Ja. Eben, eben déi aner Säit, wou hei nach fräi ass. Gell? Et wär eigentlech logesch. Ah, mäin Ouer kratzt. Ja, ech war mech wäschen. Ähm, ja. Nee, mee wéi gesot, et wär nach logesch, eben hei och nach eng kleng Insel hin ze pflanzerln an dann och nach eppes ze maachen hei. Mee dat kënnt nach, dat kënnt nach. Äh, mee wat hältst du dovunner dann eben eng, ähm, wéi gesot, dann hei eben esou eng kleng rituell äh, Chapelle ze maachen hei? Komm hei esou, hei eben hei esou riwwer ran. Hei, well hei jo och, ech weess net, hei, hei passt dat iergendwéi, oder? Wou ass dat? Moment. Ech bleif mol stoen, wann s de TPe wëlls. Hä? Okay, net. Wéi gesot, hei sou hinner. Verstees de? Eben iergendwéi hei sou ran, well hei hues de dann tatsächlech äh, hei dann den eben de Séi, respektiv den Ding, Ding wou et jo hei da erofleeft. Wéi gesot, hei, hei géif wierklech passen, sou, sou eng ganz kleng, wéi, äh, wéi bei d'Léiffrächen ënnen déi, ähm, soe mer et elo, déi kleng Chapelle do. Jo, mee e Séi, dee wou erofleeft, jo, okay. Jo, bah, dat ass jo ee Séi, wou jo erofleeft, gell? Jo. Ech weess, dat kéint iergendwéi dann ee Symbol sinn, eben eng gehelleg Plaz fir si dann an, jo, dass iergendwéi hei dann wierklech esou eng ganz, ganz kleng, dass d'eben esou maximal wat, ech weess net, wat, dat do brauche mer jo. Moment. Ech wollt lo nach brong Äerd huelen an déi ronderëm leeën. Nee. Nee, wou s de eben da vläicht esou ebe maximal eben esou eng, esou eng, ech weess net, esou eng, esou eng Breet hues, dass eben 3 esou Bänken drakriss, verstee, dass eng, eng Dräierbänk oder vläicht allerhöchstens eng Zweeërbänk drakriss, dass et méi ass. Wéi, wéi eppes, eppes ganz Klenges. Nee, do, do ass schonn ze, dat dot wär schonn ze grouss. Nee, lo, lo wierklech lo net hei op der Plaz eben ongeféier. Dat war schon ze grouss dat doten. Kuck mol déi bei de Léiffrächen, dat ass jo eng relativ kleng. Ech hu keng Ahnung, ech hu net gekuckt wéi de bannen ausgesäit. Ah, has de net gesinn? Okay. Wéi gesot eben, dat ass Spot. Dat gëtt zwar schwiereg dat heihinner ze bauen, ne? Dat kanns de tatsächlech hei maachen, rapps de eben just hei e bësse ewech, kucks dass du sou mann Beem wéi méiglech eben ewech hëls oder à la rigueur, mä nee hei hei passt passt net hin, iergendwéi hei, wat hu mer hei? Ooh. Ah nee, vun do aus giffs de gesinn. Dat däerf een se net gesinn, dat ass dat Beschten. Dat däerf een se net gesinn. Puck. Wéi héiers de mech eigentlech? Ech héieren dech einermoosse gutt. Einermoossen? Jo, ech héieren dech aneschters wéi virdrun. A virdru war et besser, oder wéi? Jo, e bësse besser, mee awer et ass jo ejal. Komesch, well eigentlech en Headset misst dach besser funktionéieren wéi eng eng Webcam, de Mikro. Ah, nee, dat, dat huet näischt ze soen, dat. Ähm, jo, mee wat häls vun der Idee? Wierklech esou eppes ganz Klenges. An do ass tatsächlech och, dass mer, wat huet de Cactus iwwerhaapt an, am, an dran am Déngen hei? An do géife mer tatsächlech dann mat bemoosten a mat futtissen Zille bauen. Verstees de? Do, do baue, gëtt mat deene gebaut. Do këmme keng ganz Zillen dran. Also. Ginn do futtis bemooste Steenzillen? Nee, ginn et net. Leider. Jo. Wéi gesot, och wa mer elo hei e bësse musse rabauen an de Bierg. Lee mol lass, well am Moment hunn ech guer keng Iddi wéi. Okay. Äh, duck, duck, duck. Ech wëll wierklech am léifste kee Bam elo hei ewechrappen. Préférence net. Et muss Kriss net hin. Wat? Ja, ech weess. Hikréien esou, nge. Gëtt schwiereg, gëtt schwiereg, gëtt schwiereg. Deen, ech wëll net an den Urwaldbësch hei erakommen, deen, deen mécht mer, wat, hei laanscht. Hei, hei bass de wierklech gutt geschützt, hei giffs de net gesinn, hei, hei ass an, hei, déi Plaz hei ass an der Rei. Du giffs hei och keng Beem futti maachen. Giffs och keng Beem hei futti maan. Okay. Und dann. Okay. Wie gesagt, eng ganz kleng Kierch. An do géife mer dann Eechen huelen. An ja. Ass erëm schlecht, muss erëm katzen. Ech stengegen dech. Katz mech voll, katz mech voll, ja, gëff mer et, gëff mer et, ja, ja. Ähm. Ah, gëff mer et, ah, ja, gëff mer et, ah, gëff mer et, ah, gëff mer et, ah, dreckeger Pickeg, gëff mer et. Uh. Okay, jetzt dann. Äh. Okay. Ähm, do an do. Gutt. Du säis mech net. Wéi huet esou eng onsichtbar Potion benotzt, Held? Nee. Du hues zwou onsichtbar Potion geholl. Nee. 3. Wa sinn drënner bass de? Ech sinn am Dréchnen ënner Waasser. Obwuel. Och wa mer elo méi déif hei bauen, dat ass kee Problem. Mir mussen dat méi déif setzen. Et soll eng kleng geheim Chapelle sinn. Wou bass du? Ech gesinn dech net. Du gesäis mech net. Okay. Ähm, wéi gesot, es müssen ee ee méi déif hei fueren. Ee méi déif hei fueren. Ey, dat gëtt jo awer eng Mini. Genau, dat hunn ech och gemengt. Eng Mini, wierklech eng, eng kleng. Mat zwou Bänken an een Altar, oder wéi? Ja. Kee Bei, kee Beichtstull. Nee. Moment, fir sexuell Iwwergrëffer hu mer de Prisong dohannen. Hm? Hu mer eis verstanen? Mir si Pafen. Mir maache sou Saachen net. Huet e gehouscht. Gell? Okay, wat dann hei laanscht an eiser. Well hei jo och dann d'Waasser ass. Sinn déi och bësse méi verwittert an naass. Dann ähm, wat dat kënnt ähm, komm sou den, den Altor, obwuel ähm, Oder sou, verstees de? Wierklech sou eppes, sou eppes, sou eppes, sou eppes Klenges, Mini, sou eppes, da, dass, dass mol net giffs wëssen, dass hei eppes ass, wat. An wat, wou hu mer dann elo Steen? Trapen, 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 ah. Ah, do ginn just déi, déi schéi propper do, ech wëll déi net. Obwuel, wat? Da baue mer einfach domadder. So. So. Wäsch domadder. Lol, wat ass dann? Gut. Äh, dann ass do. Do. Ja. Äh, moar ginn ech an den äh, Gaming Café rëm. Dann e bësse filmen an ophuelen. Do musse mer ewechhuelen do. Blieder ewechhuelen, dat ass an der Rei, dat geet. Dat dote geet och nach. Dat geet och, dat geet och. An da gi mer. An esou, wat, pass mol op. Ähm. Wat brauche mer elo hei net? Well dach Fakele mussen awer vläicht vläicht eng kleng Fakel hei sou lénks a riets dra setzen. An dann dat brauche mer net. Up. An dann. Ähm. Heil dir. Okay, kann een dat dann net do ofleeën? Ah, schued. Ech wollt eigentlech do lo nach en, en Ding dohinner leeën. E Buch, Buch mat Fieder. Dat geet net. An dann hei, an dann do. Kuck, an gesäit een, gesäit een vun, waart, Moment, ech huelen aner Bricks dofir, dann erkennt een och mol nach net direkt. Dofir hunn ech aner Bricks. Dofir hunn ech dann déi doten. Gutt. Erkennt een et direkt? Nee. Dat ass gutt. Du, du hues elo virgestallt, gell, dass ech eppes Rieseg, eppes Rieseges bauen. Nee, dat, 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 nee. Do war tatsächlech lo, lo kleng, och kleng geduet. Och wann s lo vun hei uewen kucks, gesäis de net direkt, ausser elo, waart, Moment, mir musse vläicht nach een Bam heihinner plantéieren. Ähm, wéi Bam ass, wat ass dat? Eechen ass dat. Dann huele mer mol esou en Eechesetzling. Eechesetzling an e Schanken. Ass et Schanken? Ja. Schankenmiel. Ech, ech, ech Knachemiel so mir awer ja. Si nennen dat Schankenmiel. Géife mer dann een dohinner setzen an een dohinner. Nach een heihinner, een heihinner, een dohinner an een dohinner. Da géif ech soen, kënne mer dat Ding elo do komplett, bah net komplett, mee awer wierklech bal, bal komplett verschwanne loossen. So. Hm, et hänkt eppes dozëschent. Okay. Géif ech soen, huele mer hei mol nach ewech. Géife mer do, do. Dat esou laanscht man. An dann géif ech soen, hätte mer dat Ding hei awer gutt verstoppt. Dann hei nach an do nach. Okay. Yes. okay. Ähm. Vun uewen gesäis et net méi. Ja. Gutt verstoppt. Mhm. Flëmm eng Kéier uewen driwwer, du gesäis net, dass do eppes ass, du gesäis et net. Du gesäis just Bësch do. An de, an den Déngen ass, et passt. Krassi, krassi, krassi. Also vun der Säit. Ah dach, hei, hei vun der Säit kanns de et erahnen. Ah, ass gutt, wann s de et esou e bëssen erahne kanns, fannt ech dat schonn ah, interessant. Ja. Ah, has de och gekuckt, äh, wéi, äh, de Méinde, wéi ech dann Hotz gespillt hunn? Oh, kuerz, jo. Ja, ech fand, dass mol eppes anescht ass wéi WoW. WoW hunn se jo nei. Kënnt elo eppes Neies eraus op der Con, mengt ech, hunn se eppes do annoncéiert. Ech ka mol eng Kéier WoW spillen. Net aktiv? Ech hunn ugefreezed, jo. Jo, ech och. Ech, ech hunn, ech hat mer, wat ass et awer, eng Gamecard kaf au cas où, dass ech dann kann, mee awer. Ech brauch keng Gamecard, bei mir ass et jo séier en Abo gemat. Jo, jo. Du muss een aktive Wee fir an eng Chapelle, wou bal kee weess, dass se do ass. Moment, maach Pfeiler dohinner, mat Liichter, do ass et, dohinner, do muss der hin. Mhm. Boah, en aktiv, naja. Wo ass e? Hm. Ja, du fënns PlayerUnknown Battleground net esou gutt. Ne, das, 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 das net menges. Ja, dat eenzegt, wou s du mir nach geschriwwen has hei um Facebook, do war ech grad ugaangen eng Partie ze gewannen. Ech sinn Zweete gi vun 100. Zweete vun 3. Nee, nee, vun 100. Wann schon net an der Rei, dass den Zweete vun 100 ginn bass. Häss Zweete vun 3 sollte ginn. Dat, dat wär méi interessant gewiescht. Mee nee, du muss Zweete vun 3 ginn. Ziel mol e bëssen. Oh. Ech fänken echt erëm, weess dach wéi et ass, Battle Royale. Ah. Ah, ech hu Schwieregkeeten opzestoen. Mee duerch wat bass du gestuerwen? Duerch Bläi oder duerch. Äh, duerch äh, Sniper. Duerch Bläi, okay. Well ech, ech, ech muss mech ëmmer opreegen, wann d'Leit duerch Zon stierwen. Ech verstinn net, wéi s du duerch Zon kanns stierwen, sorry. Ech verstinn et net. Ech, ech verstinn einfach net, wéi s du an dengem Zon kanns stierwen. Okay, ech hu lo zwou Minutte fir mech do raus ze beweegen, well d'Zon méi kleng gëtt. Wat maan ech? Ech bleiwe stoen, hm. An dann lafen ech dann eng 5 Sekonnen herno sou, oh d'Zon gëtt jo méi kleng. Hm, jo, verstinn ech net. Dat ass eppes. Ganz am Ufank brauchs de net esou onbedéngt ze kucken. Also souguer wann s de an d'Zon erauskënns, kriss de ganz wéineg Liewen ofgezunn. Du hues nach vill Zäit fir eranzekommen. Je méi kleng de Beräich gëtt, ëmsou méi schlëmm ass déi Plasmazon. Dono kriss de dech net méi geheelt dogéint. Ja, well, well heelen, du kanns jo mat Red Bull heelen a mat, ähm, mat Verband, gell? Mat Verband, mat Éischt-Hëllefskëschten an Sanitäters, Sanitäterssetten esou. An Verband geet nëmme bis e gewëssene Punkt. An dono drénks de Red Bull, dann hues de e Push. Dee Push, dee leeft dann esou lues a lues erëm erof. An déi Zäit kriss de awer erëm e bësse Liewe bäi. Okay. Oh, dat ass e bësse méi, méi komplizéierten Déngen dat, jo. Ja. Oh, interessant ze spillen, fannen ech. Dat ass genau esou dat, wat ech och am Airsoft eigentlech gäre maachen. Ja, do, do bei A Players Unknown ass Campen tatsächlech, ähm, du iwwerliefs, wann s de camps. Ja. Mee ech hat dofir jo och, well dat jo deels mäin, meng Aart a Weis ass, wéi s de, wéi DayZ zum Beispill, mee do ass du ouni Plasmafeld, do ass wierklech, do kann et laang dauere bis de eppes fënns, ne? Ja. Oder du kéints jo laang op keen treffen. Ja, an du verhongerts de, Punkt. So, weess wat een hei kéint maachen? Eng Kierch? Ja, op der heiter Plaz eng Kierch maachen, passt genau. Ähm, nee, iergendwéi ähm, sou eppes äh, mat, mat de Rittern, iergendwéi wéi mer jo mat de Bouwe geschoss haten, eben sou eng kleng ähm, En Turnéier, sou, du mengs Ja, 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 genau, sou e kleng Turnéierplaz eppes. Et giff passen. Ech mengen, dat ass scho, Ja. hm, dat ass scho relativ flaach. Mir hunn och hei eppes, wat ähm, eventuell d'Symbol ebe fir dat Ganzt hei kéint sinn, fir den, fir den Turnéier, an dass d'Leit eben dann eben heihinner ginn an dann dohinner kommen. Ech muss just kucken, dass een iergendwéi vläicht awer eng Kéier Weeder mécht, dass en hei eropkënnt an dann hei ebe sou eng kleng Turnéierplaz hei eppes mécht, well d'Plaz ass eigentlech optimal dofir, well Haiser dohinner setzen, iergendeppes dohinner setzen ass esou meh an jo. Well mer lescht Kéiers jo e bëssen do esou geshootet hunn. Wat häls dovunner? Kann ee maachen, jo. Dann fänke mer mol erëm oldschool un hei als alles erëm opzefëllen. Dauert laang bis et erëm erëm schwitscht. Ech meng mir sinn ze wäit ewech an hei musse mer erëm ee bäibauen. Ah nee, dat geet awer nach. Nee ee, Moment, mir hunn deen heite vun der heiter Insel, vun där Insel a vun a vun do hu mer. Jo, lies emol enk an dengem Battlenet, an dengem Battlechat. An mengem Chattelbett. Ja, genau. Okay, kee Problem, kee Problem. Äh, ja, also, mir souwisou meng ech lo schonn fir zwou Folgen opgeholl. Ech giff soen. Wéi laang, wéi laang dauert iwwerhaapt esou e Sonndesformat? Eng hallef Stonn? Ja, sou, sou, dee, deemno wéi, sou eng, ech weess net, eng 15 Minutten, 20 Minutten, eng 25 Minutten, eng, eng hallef Stonn. Dat hänkt ëmmer dovun of. Dat hei meng ech lo zwou Stéck, ech mengen esou tëschent 25 an 28 Minutten eng, dat geet schonn. Jo, nee dann kucken vläicht nächst Kéier erëm Minecraft, dann weise mer wat mer hei weider e bësse gebaut hunn. Déi Saachen wou mir elo alles hei gebaut hunn, just kuerz iwwert de Kapp, iwwert de Kapp, iwwert den Damm gebrach, iwwert d'Knéi gebrach. Wéi laang ware mer am gaange fir d'Gefängnisinsel ze bauen? What the fuck, ech hunn. Ech hu Lags dran. Dat war. Ah, ech géif grob rechnen, hu mer zweemol opgeholl, ne? Jo, wat heescht opgeholl? Mir haten eemol opgeholl, wou mer e bëssen do ugefaangen haten an dono hate mer sou gebaut. Ech géif awer soen, awer eng 8 Stonnen op d'mannst, meng ech, hu mer awer dragestach, well mer, wat hate mer, zwee Owend, dräi Owende ware mer amgaange gewiescht. Jo, du hues gebaut, ech hu just programméiert. Jo, an wat ass et, mir haten eng Kéier um, wéivill hate mer ugefaangen? Um 3, 23 Auer meng ech, ëm den Dréi iergendwéi eppes, an um 4 Auer hu mer iergend eng Kéier opgehale mat spillen. Jo, well ech hunn nach Dragon Ball dotëschent gekuckt. Jo, an, an dat selwecht meng ech hate mer nach eng zweete Kéier esou gemaach, esou, nee, ech muss schlofe goen, nee, ech kann net méi. Also furchtbar, mee et huet, huet Spaass gemaach, huet Spaass gemaach. Wéi gesot, mir hätte kéinte sonst Formater ophuele bis, bis Ausgangs Joers, mee awer jo, et ass, ja, et ass och net ëmmer interessant no Minecraft. Okay, da géif ech soen, dann verloosse mir Iech dann. Da gesi mer eis bei nächst Joer erëm. Kucke vläicht Minecraft oder vläicht en Hotz oder hie muss op d'Toilette, gesitt Der wéi hei hien esou. Ja, oder esou. Aneres Funktioun wëlle mer net. An jo, da gi mer eis bei nächst Kéier erëm. Dat war et vu mir. Tschüssikowski an de wonnerschéinen Have a nice day. Tschüss!